Bộ bong bong đã quạt nè mà chặt tiền đã quạt tinh ao đi à lấy quạt toàn prà thế ai bằng quạt prà bọc mai bọc ông bà lấy đi tại xa hiện chế mong quạt lụa hói quạt có bảy nhà bảy tờ lụa to tiệt chăng ai bằng quạt prà prà thế chụp điệp số bọc mai bong ông bà ngày đi chỉ ngày đọc bị xe bôi đại chúng tờ tua ban ông nào ấy bị sập rồi chun bà đại phụ quạt luôn là xã rồi mà đi cả đôi chia bờ tây Australia bà bạn nè mà đai khôn prạ thị tế má bà nè bong sầm nàng mốc bà nè bong sầm nạ mốc bà đại phụ quát ở luôn nơi tì kỳ rong thêm sở bên nhé xa rõ đàm rết bà hay rùm tiếng bong pro sầm ol mốc bà cả đô chìa phẹt dìa alina mom bà cả đô chìa bong sầy dên chìa rùm tiếng sva mây rồi bà quát bà đại phụ quát hay nâng cả đô chìa lục ôm ốt liêng bà đại phụ quát ở luôn nơi bà tê hồ xử lý tì kỳ rong ạ tà lại bà quát bà châu rùm chìa thạm cá sập rọt chôn mũi đàm bây ឲ្យមកខ្ញុំដើម្បីយកទៅទិញរទេះជូនមីងលក់នំបញ្ចុកបាទដូច្នេះពួកខ្ញុំត្រូវចេញទៅឥឡូវជាមួយក្រុមការងារខ្ញុំពូតាក់បាទបាទឥឡូវនេះពួកខ្ញុំត្រូវជូនគាត់ដើម្បីទៅទិញរទេះរុញហ្នឹងបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនចូលរួមទៅមើលសកម្មភាពទាំងអស់គ្នាពុកម៉ែបងប្អូនបាទបងប្អូនឥឡូវនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្លូវបឹងជប៉ុនដើម្បីឈ្មោះទៅទិញទៅតែរុញអ្នកមីងបាទឥឡូវបានមកដល់ចំណុចផ្លូវនេះហើយឥឡូវទៅមើលបងប្អូនម្ដងទៀតបន្តទៀតពុកម៉ែបងប្អូនបាទឥឡូវតើថាតើខ្ញុំនឹងជួយអ្នកមីងទៅឲ្យគាត់រើខ្លួនគាត់ថាតើគាត់ពេញចិត្តមួយណាអញ្ចឹងពុកម៉ែបាទអញ្ចឹងធ្វើដំណើរទៅជាមួយខ្ញុំបន្តទៀតពុកម៉ែបងប្អូនបាទបានឥឡូវនេះខ្ញុំមកដល់ចំណុចមួយនេះហើយអញ្ចឹងម៉ូតូខ្ញុំរៀងខ្ពស់ពុកម៉ែនេះអញ្ចឹងគាត់ប្រហែលអង្គុយឲ្យឥឡូវឲ្យគាត់មកជិះជាមួយបងសុភាពវិញតែតាមម៉ូតូបងសុភាពទៀតជាងម៉ូតូខ្ញុំអញ្ចឹងណាបាទតោះយើងធ្វើដំណើរទៅមុខទៀតបងប្អូនតោះបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ហើយពុកម៉ែបងប្អូននៅកន្លែងគេលក់រទេះហ្នឹងហើយឥឡូវពុកចូលទៅទិញដើម្បីឲ្យគាត់រើសមើលតើតើគាត់ទៅឆ្លាញ់មួយណាអញ្ចឹងពុកម៉ែបាទបាទឥឡូវនេះខ្ញុំធ្វើដំណើរមកដល់ហើយពុកម៉ែបងប្អូនមកដល់កន្លែងយើងទិញរទេះហ្នឹងដើម្បីទិញជូនគាត់ពុកម៉ែបងប្អូននេះតែមើលកំពុងតើឲ្យគាត់រើសអញ្ចឹងតើតើគាត់បងឆ្លាញ់រទេះមួយណាអញ្ចឹងពុកម៉ែបាទហ្នឹងហើយចាំមើលតោះទៀតមកបងប្អូនបាទនឹងហើយហើយបន្តពីទិញរួចខ្ញុំនឹងដឹកជញ្ជូនយកទៅឲ្យគាត់ទៅដល់ផ្ទះអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទបានយូរបងអើយអាចទៅទៅមិនបានខ្ញុំគាត់មូប្រឡងអូចាំមិនបានស្រីឲ្យគាត់ឲ្យស្អាតណាបាទខ្ញុំគាត់លៀបបាញ់ខ្លួនបាទឲ្យគាត់តែឯងបាញ់ដល់បាយបាទលើសំខាន់សូមមីងគាត់ឆ្លាញ់អាហ្នឹងឯងមីងឆ្លាញ់អាហ្នឹងគាត់ទាញអាហ្នឹងយកមកបាទគាត់ឆ្លាញ់អាហ្នឹងអាហ្នឹងចឹងចឹងជាអនុធំពេកមីងហ៎អូខេអញ្ចឹងមានឆ្លាញ់ហ្នឹងរៀបចំឲ្យគាត់ហើយយើងមើលតថ្លៃគាត់ខ្លះមកចុះខ្លះអត់ទេចុះបាន5រៀលចុះ5រៀលបាទបើថាតម្លៃបោះដុំមិនចុះតិចមែនចុះឲ្យច្រើនច្រើនតិចមកយើងធ្វើប៉ុនតាយើងទិញជូនមីងបាទអញ្ចឹងហ៎អូខេអញ្ចឹងបងជួយរៀបចំឲ្យគាត់មួយមកបាទរៀបចំឲ្យគាត់មួយមករៀបចំឲ្យប្រហែលម៉ោងបង12ម៉ោងមិនតែ12 12ទេមិនថាដល់ទីអ្ហាអូចាយធ្វើកន្លះដល់កន្លះម៉ោងអង្គុយចាំលេងសិនអីចឹងតែម្ខាងធ្វើឲ្យគាត់ឲ្យមមទៅព្រោះឲ្យគាត់ម្នាក់ឯងមកមកចៅដាក់គេដាក់ចូលហើយបានទីថ្មីចឹងគាត់អាចទេហើយឆ្លាញ់ណាស់ឆ្លាញ់ណាស់ទីហ្នឹងហ
hay mơ tấu sủa chân môn đấy, sủa chân môn đấy. Mơ tấu ai sủa chân môn đấy. Nó mới vừa sạc hồi nữa. Nữa cái thằng toàn đắp rễ, cái đắp rễ mà là lên nên. Và ตาเอาจนถึงบ้านเราเนี่ยจะจูนกว่าเราเตียกเตียดนะพวกมายบ้องๆบ้านนั่นไงยังเราจะมือทอดเตียดบ้านไอ้ทั่วหน้าบ้านนี่เนี่ยมาเอาเป็นโครงการเงียบไว้โครงการเงียบโครงการบ้านโครงการบ้านเราอยู่หน้าเราจะมือเงียบจังไงบ้านแล้วยังดักชุนนางได้บ้านนั่นไงดักหมอมาเลย hay vừa con bằng con vô mong con cái bóng ba thằng khán ngồi ta là ho ngồi ta vô là vợ chặt thôi chứ ba ủa con gì thôi chứ vui hoặc khám không ba con má nó đó thằng khán ngồi là ho chung quá đó ba vừa nhân thân bôn ba từ từ bước đầu ngắm có lệnh thấy ba vẫn đọc sao không anh bà con lấy cái nông đó là gì đấy, chẳng hạn, cô nhông trồng cang đi, trồng tắc,
bát liệp xô phục mai bóng bóng bạn à lời đi nhóm bạn tình chun còn tình ở tê rồi đi phục mai bóng bóng bạn lời đi bạn tình bạn luôn luôn hay cái chun còn mà đó là tập tê đây là niệm minh chùa đó bà lời bạn chun còn mà đó là hai phục mai bóng bóng bạn à lời đi xong trong xô niệm minh tích thạc con bà việt xô là minh mà đấy bài chất ớt bạn tê không mày bà bài chất đây ai bạn là tay rung chân tua chiên là dương rẽ dương ấy giống như muốn là mình ba cái nhóm bát cái sông o côn chấm pua mà chặt tiền đại chia nẹm biên chất sọc vào đó đại bàn châu rùm tinh chia cái tay rung chun nẹm mình để ta ca mờ khơi nẹm mình quạt rẽ côn chân việt ngôn là phục mai bao bó đại quạt tu từ mũi đang miệt quạt tu tiếp chân cái này quạt rẽ tới việt ngôn đại quạt phong phần ở đây nó mà chọc lụa đang đầm bay giọt lụa trên châm mà đai phục quất chư đại nơi trọc á phục mai bóng bóng ba hay có lục ta lục dây phục mai bóng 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 pro đôi chia lục nẹ mà đai ba cái nhóm ba cái sông tay làm nó côn tờ đó phục mai bóng bóng đại quất đại phục quất đại nguyên chất sau bà đó đại phục quất chia mà chạc tiến đại quất đồ nơi xa rõ đồng rách cho đôi chia bật tên hồ xử lý ba miên đôi chia nẹ mà đai khôn prạ thị tệ má ba nẹ bóng sầm nắng mốc ba nẹp bong sầm nặng mốc nâng phụ quát đại ruộng nơi ti cồn thêm sầm về nhà ba xã đó làm đấy bà hãy gặp miền là bong Michael mốc đại quát kỳ hàng mốc sầm ổn lắm mai bong ổn ba đại miền là kẻ dìa quát bù Alina móm có đôi chia bong tray bên chia ruộng đường xoa mây bà hãy gặp đôi chia lục ống ốt miếng ba đại quạt ở luôn nơi và tây australia thì cái đồng atlant và phục quạt ban cho luôn chấm này chia bật cháy thằng off làm bay cho luôn thực tinh như là tây chu nhạc minh đại quạt ở luôn nó một chọc đại quạt ở đây nó một chọc lúa do lối nhìn chân mà đại chư nơi lại khai cập phố đó phục mai bóng ôn bà có sống thay lòng lão quân bà hay nhạc minh như tây chu có quạt bạn trông cái đó chứ không chụp qua bong ôn ở họ xin miền ban dịu quen
bà có xôm chun bôn có xôm bà chun tớ đó bong ôn tốc mai bà hay có đồng chí lục ôm một niên bà đại có đồ nơi bà tê hồ xả lý bà có đồng chí nẹ mà đai khôn bạc thị tế má có đồng chí bong sầm nạng mốc bà bong mốc sầm ôl rôn tiếng kẻ dìa là bà có chung bố Alina móp nâng bong sầy dền chia phong đai bà xôm tổ chú mẹ phó bôn bà chẳng ôn lý phong bà bà thì chẳng cơ khi nhung bà có xôm ô khôn phục mai bong ôn bà nâng xôm chùm điệp liếp phục mai bong ôn bà chẳng có ban đã cả sáng nhá con chọc đai ở đây chọc đai về nó xù quạt hậu đây chọc đai mà tay miên phay à phay đấy phay khai đặt cọt lấy cọt to nhá hay cái lỗ cọt ta xàm chia ngay chấm dương mía rón tha về để dương khai đặt bạc lươn thấu khai mía rón tha cọt nhà rồi chấm dùng chui chèn đai từ là hậu bà nhưng mà ta đôi những cọt những tụ tiệp chấm có riêng một bạc bà ta bảo chụp bôi nhưng mà phay phay toàn ba đây đăng đăng ngay à đăng của ai đưa ra về đăng phụ bốt có thọ pi giờ cam phiệp phụ nhom mới trắng cái này ban đang gần dần dần vậy ban này bali pha phụ mai bằng phôi
Lấy pha ở 20,000. Ba. Ở 20,000 đối ta ខ្ញុំ bạn bắt đầu đại một khang nhom can camera nó bị thọp nó vô rung phiếp chun phục mai bong bồn hay bli pha bli cha lớp phây nhom ở toàn bạn đây phục mai bli bạn bli bạn tha cót à bong phục mai bong bồn hay nhom chỉ mui mình để lụ nó một chốc nắng có bạn chụp chạm cót hay gì cả làm mong này đơn chân tấu của anh nhom khơi cót đỏ tụ sáp máu nắng mà rong thọp của nhom để ta nhom mà mình được mang tha bli cót chạm thì nhom bạn đang ở đây nó bị phây phây ở toàn bạn ba tôi vậy nó có sáu đi đây để xa bán sang ông pơ là có đôi chia phom nó nói cho đó sập đó là bỏ phom là chia mà cha đang tiến á vô là chú đó là có lấy tôi vậy nó có sáu chết đây phải đi chập bàn nào rồi ba trong cái đó phụ nhóm thằng phi nha có xôm off quân xôm chuẩn bị li phục mai bỏ phom bàn ba chỉ trong cái đó nhóm có miền bịa bịch làm nó quân đó mà cha chấm núi đã chấm núi đó co để chẳng ấy nè hay nhóm xôm chun po ôm lục ta lục dây đài cọt chùm nuôi đưa mũi cọ bong pro bong sấy đài cọt chùm nuôi mà đo là bong vốt đài phụ nhóm nom chùm nuôi đài ao này mình lụ nằm trong nắng chun po ao miền sông kẹp lõ hay tổ tu tiên rồi khi miền bán hay hàng vốn dây đong đất ao co cầm đó ba thì trong cái này nhóm ba tiền phi ba cho xôm chun po đo là mà chặt tiền ba đại cọt lục miền nẹt đai cọt đôi chi bong sấy bong pro cọt đôi chi lục ôm đại cọt đôi nơi bờ tây australi ba xôm chun po ơi phụ bong miền là chúng dân du và sông kẹp lõ ba sa thu vậy đại bong cọt xôm chun po phong cọt mai phong ba phun trang ba dân hay chỉ trong cày ní bong cọt xôm ba mang cọt xôm chun thứ cọt mai bong phong phong đại ba chốn bon cơ sở tiếng ở khni ba bon được khni ba chuẩn bị đi ba chúng ta mơ video bọt tiếp này khnhom tơ chuối chốn chách chrie bọt tiếp phục mai bong bon ba chuẩn bị đi.